¿Palomitas sin bolsa en microondas? Nota. Palomitas es universal en español. En algunos países como Argentina se usa pochoclo, canchita en Perú, crispeta en Colombia. ¿Fan de palomitas y pelis? Un palomitero de vidrio las hace en minutos. Solo necesitas semillas, aceite y microondas. No se queman y quedan perfectas. Tu noche de pelis sube de nivel. ¿Lo pruebas este finde? Síguenos, campanita, like, comenta y comparte para más.